Nyob zoo, ntawm no nws yog lub ris na hav. Ntawm no yog lub ris na, kuv ua rau nej saib. Ua tau los kuv mam li ua xa nej mas. Leej twg yuav kawm ris ces los kawm hauv kuv qhov no los yeej tau ib yam nkaus na. Leej twg yuav saib tshwj xeeb tshaj plaws mas yog kuv cov nas hias, yog leej twg tsis nco qab lawm no los saib hauv no. Ntawm no nws yog tus lej ris koj thej tau muaj li cas ces muab ham plaub tais tuas, kab phob yog lub ntsag muab ham plaub tais tuas. No yog oob, nws yog ob ceg na, thej tau muaj li cas muab ham peb tais tuas. Nyaus nyob ntawm tus neeg siab tus neeg qis, pais qham nyob ntawm tus neeg nyiam taw loj taw me. Tso no. Koj xaws tsis yog ne, txhua thib mas yuav tsum muab daim dawb dawb no tig, tso li no daim dawb dawb tuaj sab saum no es tus qhov dub nyob rau sab xis os. Nyob sab xis, rhuav ces nqa rau kuv, ua koj soj koj xaws rau tus ntaub ris tib. Ua muaj li cas ces txoj kab ua ntej saum no ua ntej thaum yuav teeb lub ris ces nqis oob ua ntej, nqis oob, tus lej oob muaj li cas ces nqis oob ua ntej ib npoos no, nqis ib npoos tom ntej tom no, khij txoj kab no los mus sib tshuam no, pais kab phoj, tus lej kab phoj muaj li cas, tus lej kab phoj muaj li cas ces pais kab phoj, tus lej kab phoj poob rau qhov no ces pais peb, tawm 1 xas tsib tais tuas na, 1 xas tsib tais tuas na, ces no tag qhov ntawd ces no xaim mev quav, muab xaim mev quav, muab xaim mev tso puag tom qhov no thiab tso ntawm qhov no ces quav los mus ua ke. Txoj xaim mev quav, quav no na. Txoj xaim mev quav tso qhov no li no, tso li ntawm no, tso kom ncaj ncaj ntawm qhov peb na, tso txij qhov peb los xwb na, txhob tso puag tom qhov 1 xas tsib puag tom no, tso ncaj qhov peb no los no na. Tso ncaj qhov peb no los no rau puag tom qhov paus puag tom no, puag tom qhov puag tom no ces muab xaim mev quav li no los rau puag tom qhov thib ib puag tom no. Ces seb txoj xaim mev no los txog qhov twg ces, txoj xaim mev los txog qhov twg ces maim qhov ntawd na. Tag ntawd ces thej qhov ntawd los rau tom no seb muaj li cas ces pais pem no pais na, pais ntawm no pais rau tom no li ntawd thiab. Ces nram taw ntawm no los pais, nws muaj ib txoj kab xeej ncaj ncaj rau tom no ces mus kiag txoj kab xeej ncaj ncaj no na. Kab xeej ncaj ncaj los no los kuv muab txiav tawm xwb. Mus kiag txoj kab xeej ncaj ncaj ntawd mus li no, muaj li cas mus nram taw ntawm no li ntawd tib si thiab ces khij sib tshuam txoj kab ncaj ncaj no rau pem no. Ces tag ntawd ces koj mam li thej nyaus na. Koj thej nyaus seb lub ris siab li cas ces koj thej nyaus li ntawd. Koj thej nyaus, nyaus ces koj thej no. Koj thej nyaus, nyaus ces thej nyaus ces yuav tsum tso tus lej peb kom tshaj qhov no, qhov nyaus no puag pem no. Tso tus lej peb kom tshaj qhov nyaus no puag pem no ces no yuav tsum thej txoj xaim mev los pais puag nram no no. Thej tuav kiag txoj xaim mev kom nruj nruj, tuav kiag txoj xaim mev kom nruj nruj ces poob ib qho nyaus poob rau qhov no ces ho los mus thej ib npoos tom ntej tom no. Yuav tsum thej tshaj tus lej peb rau pem na. Tshaj tus lej peb rau pem ces thej ib npoos tom ntej tom no li no. Ces ob qho nyaus los poob muaj li cas ces khij sib tshuam, khij sib tshuam tag ntawd ces pais kham, pais kham yog tias tus txiv neej nws nyiam hnav taw luaj cas ces pais luaj li ntawd na. Ho muab ham tau ces mus luaj ntawd tag ntawd ces, tag ntawd ces mam li siv tus maib daj daj no. Tag ntawd ces siv tus maib daj daj no, siv tus maib daj daj qhov no, siv tus maib daj qhov nram taw no los kiag rau lub qhov nram taw ntawm no na, siv tus maib daj daj, siv ntawm qhov koj pais kham los poob qhov twg ces siv qhov ntawd na. Siv qhov ntawd coj los poob rau lub ces 10 puag pem kab phoj pem no, lub ces 10 ntawm no no na. Siv no na, Siv li no na, siv no ces koj maim qhov me me aiv no, tib maim hauv no ces yog tias nws yog cov neeg hluas ces nkag 1 xas na, tawm 5 mili. Ces sab tom no ces koj yuav tsum tau tso tus maib rau qhov tom no, tso rau qhov no pais qham poob qhov twg ces tso rau qhov ntawd na. Ces mam li tso los rau qhov pem qhov no, kab phoj poob no ces qhov peb no yuav tsum tso rau qhov sab hauv no, qhov peb hauv no, txhob tso mus rau tom qhov 1 xas 5 tom no, tso rau hauv qhov peb hauv no no. Ces ua no ces maim ntawm no thiab ces no nkag 1 xas 5 thiab ces tawm 5 mili thiab. Cov tub hluas ceg me aiv tsawv tsawv ces ua no na. Ces tag ntawd ces koj los ntawm no los ob ntawm no, los ntawm qhov peb no los xwb, txhob los puag tom qhov 1 xas 5 no los, los ntawm qhov peb no los, ces los ob rau ntawm no, ces maim ntawm no, ces mam li thej qhov, mam thej qhov ob no rau tom no seb muaj li cas, ces mam li Ces tag ntawd ces koj thej qhov ntawm no, koj los tom no los ob, tag ntawd ces koj thej qhov ntawm no los rau tom no muaj li cas ces mam li pais qhov no rau saum no seb muaj li cas ces koj maim rau ces koj mam li los qhov ntawm no puag tom no yog lub eus, lub eus poob qhov twg ces au qhov ntawd na. Ces hnab ris yuav tsum yog ua muaj plaub tais tuas xwb, yog lub eus, yog lub hnab ris no ntsuas muaj tsib lawm no ces muab txav kom muaj plaub tais tuas. Tus kib loj no ib sab 1 xas 5, ho tus kib me ces ib sab 1 xas tais tuas. Ho yog tias muaj 45 lawm no ces yuav tsum ua tus kib loj no ib sab 1 xas 2 mili, ho tus no los yeej ib sab 1 xas tais tuas. Ces lub hnab ris no ces, lub hnab ris no muaj plaub tais tuas, hnab ris muaj plaub tais tuas ces no tus kib me na, ces lub hnab ris no muaj plaub tais tuas ces yuav tsum muab xaim me quav no, yuav tsum muab xaim me quav no, quav ntawm, txhob quav kiag tus hauv tus kib lub nrab no los na, yog yuav ua tus kib ntawm no na. Txhob quav kiag hauv lub nrab hauv los, quav ntawm ib sab ntawm no los rau ntawm qhov lub hnab ris, qhov lub hnab ris plaub ntawm no, quav ntawm qhov ntawm no na, qhov ntawm no xwb na, txhob mus kiag hauv tus kib lub nrab ntawm tus kib ib sab ntawm no xwb, muab quav no los rau, muab quav no los rau puag tom qhov hnab ris muaj plaub tom no, qhov hnab ris muaj plaub tom no. Ua li no, muab quav no muaj cas maim qhov no ces thej qhov no kiag rau hauv tus kib lub nrab no thiab na, thej qhov no hauv tus kib lub nrab lawm ces muaj li cas ces koj los tawm qhov paus no no, tawm qhov paus no los rau tom no, ces khij sib tshuam los rau qhov pem no ces nce 35 tais tuas, ces mam li khij ua tus kib me no. Tus no mas tus kib me, tus no tus kib loj. Ces sab xub ntiag ces khij li no tag ces mam li pem no ces mam nce 1 xas ntawm no na, ntawm no ces mam li nqis 1 xas, ces mam li khij sib tshuam li no, ces mam khij qhov no nce pem no, ces nqis qhov hnab ris no peb tais tuas, nqis tus kib loj qhov no, nqis kiag txoj xeej txiav saum no, nqis plaub, nqis plaub tais tuas, ces mam li khij sib tshuam. Ces tiav li no no, tiav li no ces txiav sab xub ntiag tawm ces thib no ces mus muab, thaum los teeb sab pob tw na, muab sab xub ntiag tso zoo li no ces pais ntawm txoj kab thib ib no pais tom no yog plaub tais tuas tawm 1 xas 5, plaub tais tuas tawm 1 xas 5. Sab pob tw los ces koj yuav tsum los kiag ntawm qhov kab phuaj poob ntawm no na, los ntawm tag no los, los ob tom no. Muaj li cas ces los ob ntawm no ces koj thej ntawm ob ntawm no, xuas tus maib thej, xuas tus maib thej ntawm qhov ob ntawm no, tus maib thej qhov ob ntawm no. Muaj li cas ces koj tawm ntawm tag tom ntej tom no pais xwb os, txhob tawm ntawm tag no na, tawm tag tom ntej tom no pais li no xwb. Koj thej qhov no muaj li cas ces koj tawm ntawm tag ntawm no pais ntawd tod li ntawd, ces mam li tawm 1 xas 5. Ces koj maim qhov no ces ho maim qhov no tshwm hauv no, maim qhov no, maim tshwm hauv no li no na. Maim tshwm li no ces mam li ho khij, mam khij txoj xeej ncaj ncaj tom no los rau ntawm no, ces paj mas ib txoj li 1 xas no rau nram no. Ces qhov pem no ces nce 9, qhov no nce 9, Ces pab mam khij rau nram no, khij li no rau no ces muab rov qab muab nws npog li no ces khij txoj kab ncaj ncaj ntawm tus kij loj no ncaj ncaj tuaj nram no tuaj no ces yuav tsum yog nce peb tais tuam, nce peb tais tuam ces khij txoj kab ncaj ncaj no rau tom no, khij txoj kab ncaj ncaj no rau tom no li no, ces thej lub eus thej kiag ntawm txoj kab, thej kiag ntawm tus txoj xaim lub nrab ntawm no, tus kij loj lub nrab no los rau tom no, seb muaj li cas, lub duav ris na muaj li cas poob li cas ces tawm 1 xas tsib, ces mam li khij lub duav ris, khij txoj kab yiag yiag ntawm no, khij txoj yiag ntawm no los tshuam ntawm qhov peb kiag na, nce peb no, nce qhov nram no peb ces khij los tshuam qhov peb, khij ib nyuag dhau tom ntej tom no no, ces mam li mus ntawm peb, ntawm txoj kab lub nrab no no tom no ob, qhov tom no peb tais tuam os. Ces koj mam li khij qhov ntawm ob no mus tshuam rau nram lub, ces kom koj maim lub ris qhov xub ntiag qhov no tshwm hauv na. Tom tshwm no ces koj mam li paj mas khij ntawm qhov peb no pais txog qhov no ces paj mas cia kom li es lub hub xij ces no na, kom paj mas cia kom lub hub xij ces no, ces koj mam nce cuaj qhov no, nce cuaj qhov no, ces nyab muaj li cas ces nce cuaj, nce cuaj, ces muaj li cas ces qhov nce maim ib qho 25 ntawm no, 25 mas tsum thej no, thej kiag nram lub kaum ntse los rau ntawm qhov no xwb ces maim kiag 25, maim kiag ntawm qhov 25 ntawm no ces tag ntawd ces koj kuaib txoj ntawm ob ntawm no na yom, txoj ntawm ob no kuaib txij kiag ntawm qhov cuaj no, kuaib ntawm txoj ntawm no los mus tshuam rau txoj sab hauv no, tam mam li kuaib txoj sab saum no, paj mas kuaib kom loj loj sib luag li no los mus na yom, los mus li no, kuaib li no los tshuam rau ces kaum tom no. Tag li ntawd ces tag ntawd ces xuas xaim mev quav, xuas xaim mev quav ntawm qhov ob no los rau puag tom qhov eus no kiag xwb na. Xuas xaim mev quav no poob rau qhov twg ces koj maim qhov ntawd ces tus kij me ib sab 1 xas tais tuas na. Ces paj mas khij qhov no kom ncaj ncaj lawm nrad kom ob hoob no, kom hoob no ib hoob no sib luag zos ces nqis xya tais tuas. Tag ntawd ces koj mam nce no yog 5 milim, nce qhov no pes 5 milim ces mam khij qhov no los tshuam tom puag tom qhov eus no, ces mam khij qhov no pais tshuam puag tom qhov peb tom no, ces tag tiav li ntawd xwb na. Ces ntawm ces txiav, txiav ces txiav li no. Lub eus poob cas ces muaj ib tawm 1 xas tsib, ces qhov nram no ces nce txoj ntawm no los 11 tais tuas, nce qhov tom ntej no 11 tais tuas, ces mam li siv tus maib nkhaus ntawm no tso rau na, siv tus maib nkhaus no tso rau li no, tso lub kaum ntawm no, tso lub kaum ntawm no los twb rau lub qhov koj maim 11 tais tuas txoj sab hauv ua ntej tag, ces koj mam li tawm ntawm qhov 1 xas tsib ntawm no tso los ncaj ncaj rau txoj sab nraum no kiag no. Tag ntawd na, tag ntawd ces mam li muab tus maib tig li no, tig no ces ho tso los li no thiab. Tig no mas muab tig no ces mam li khij no rau. Tag ntawd ces tag xwb ces txiav, txiav lub ris tawm. Tuav xov tooj no. Tuav xov tooj no. yau no ces mam txiav no. Txiav txoj saum 1 xas, txoj saum 5 milim saum no. Tag ntawd ces muab daim xab hnab ris xab ntiag no lub peb. Ces thib no khij qhov ntawm lub, khij tus kij. Khij tus kij pob tw no tshwm kiag hauv lub rooj li no. Khij qhov tom toj no, no ces laib, ces laib sab ris pob tw. Laib sab ris pob tw, laib sab ris xab ntiag. Tag ntawd ces los txiav ob tug ntug plaub no. Tus no ntev yog 24, tus ntawm no ntev yog 17. Txiav ob tug ntug plaub no tag ces li txiav lub duav ris, ob lub duav ris ces txiav ob lub duav ris. Khij ib txoj xej ncaj ncaj li no kom nws ncaj ncaj tso na. Khij ib txoj xej li no ncaj ncaj li no kom nws ncaj ncaj li no tso. Nws ncaj ncaj no ces dav rau tais tuas, rau tais tuas, tais tuas mas txhua txhua lub ris thiab. Rau tais tuas. Rau tais tuas. Ntev yam li tus maib na. Txiav taum. Qhov no tseem laib ib txoj, tseem laib ib tug duav ris xwb, tshuav ib tug txiav ib tug ntxiv os. Ua rau ib yam na. Rau ib yam ntev tus no. Txiav taum. Txiav daim ntaub hnab ris hau nkhaus ntawm xub ntiag yog qhov no. ces pais peb, no pais ob. Peb pais ob ces tus no yog tus cug swb os, txiav au cug swb os. Tus cug swb na. Nram taw ntawm no pais ob, pem no pais peb. Ces qhov no ces au loj li no, txiav rau tus tub no ces au loj li no. Thej 1 xees 5, pem no 1 xees 5, khij sib tshuam, khij hauv lub nrab. Khij kom tshwm kiag hauv lub rooj tib si. Qhov ntaub pem no nws tsis sib txig tsis zoo nkauj no ces khij ib txoj kab no kom sib txig kom zoo nkauj. Ces ntev 21. Ces mais ntawm plaub, mais ntawm yim, ces ntawm no ces yim. Khij los tshuam pem qhov plaub no, plaub plaub ces muaj yim. Kuaib no, kuaib no los ua lub hnab ris no, ntaub, kuaib no ces txiav tawm. Txiav ncaj txoj kab no tom no, ces ib txiab me ais ntawm plaub no, no ces laib lawm. Ces tooj ris ntev yam tus maib, luaj yam tus maib ntev kiag yam tus maib na, tab sis no yog ntaub tsis txaus ces yuav tau ua ob txoj. Luaj yam tus maib, ntev kiag yam tus maib, tais tua txhua ris tab sis mas no ntaub tsis txaus ces yuav tsum tau ua kom ntev ib yam, yuav tsum tau ua ob yam. Ces no ces mam txiav tawm. Txiav tawm ua tooj. Txiav tawm ua tooj, muab los hoj ntsuam.